Malawi Today. Yes. Ndinhawi yankhani zathu chichewa. Nditawu yankhani pano pa Zodiac ndipo muli ndine Madaliso Phiri komanso ngayo Dickson Chivwati Kondwe. Kuyamba mitu yake. Bungwe lachita malonda la MCCCI lati kutha kwa ngongole ya ECF kutochititsa kuti ndalama za mayiko akunja zisowe ndiso ndalama isakhazikike. Ntchito za moyo zasokonekera pa chipatala cha boma ku Chiradzulu kamba ka kusowa kwa madzi. Wapatu wapadera sabata ino tikubwereza ripoti lomwe lapambana mphoto ya misa lomwe lalemba Franklin Mtambalika momwe akuwunika zovuta zomwe anthu aulumali akudutsamo kuti awalitse khumbo lawo loyenga nawo maudindo mundale. Mzamasewero Southern Region Football Association yapeza thandizo la 90 million kwacha yoyendetsera ligi yaing'ono mu chigawo chakumwera. Tikamvera nkhanizi mwatsatanetsatane. Lona ntchito za kampani ndi amalonda mdziko lino la MCCCI lati kutha kwa ngongole ya Extended Credit Facility ya ndalama zokwana 175 million za America ndi bungwe la IMF komanso dziko la Malawi kutha kuchititsa kuti ndalama yakwacha isamakhazikike poyerekeza ndi ndalama za mayiko akunja komanso kusowa kwa ndalama zakunjazo. Mkulu wa bungwe la MCCCI Adesi Kambalame wati kutha kwa ngongole kutha kuchititsa kuti boma lizibweka kwambiri ndalama ku mabanki zomwe zichititse kuti kampani ndi amalonda akhale ndi mwayi ochepa obwereka ndalama zochitira chitukuko komanso ntchito zina za malonda. Komatu Akambalame ati kampani mdziko muno lizokonzeka kuthandiza boma kubwezeretsa chuma cha dziko lino mchimake. Alex Banda ulemba ripoti ili. Mkulu wa bungwe loona za malonda ndi kampani mdziko muno la Malawi Confederation of Chambers of Commerce and Industry MCCCI Adesi Kambalame wati opanda ngongole ya Extended Credit Facility dziko la Malawi likhala opanda mwayi wa ndalama zakunja komanso thandizo la ndondomeko ya chuma cha dziko lino mwazina. Iwo atinso izi zichititsa kuti ndalama yakwacha ikhale yosakhazikika komanso kunkanuja pa mphamvu poyerekeza ndi ndalama za m'mayiko ena. Anakuchotsera manager mmafunika kuti mutsatse kuti list zindizibula mazona kuti zikubera tavuto zija mwazikwazi funda kamba kuzikwaza zizipezeka kuti ngati dziko tikasoma kabereka ndalama zizipezeka ndalama zija kuti kwatsaka mtendere kwambiri. Koma mlembi mundu unaona za chuma Dr. Pechani Cheleni wati Malawi asadenkhawa. Nani zinthu zimene mukazizitsika kati mwake zinavanisa zoti ntchito zambiri za boma zikuphereke kuchitika. Boma silingalekerere anthu akuvutika ndi njala. Boma silingalekerere anthu akuvutika kuchipatala kusowa mankhwala, madokotala palibe, manesi palibe, aphunzitsi kulibe, masukulu osakwanira. Bungwe la MCCCI lati boma likuyenera kugwiritsa ntchito ndalama za boma mosamala ndi cholinga chobwezeretsanso phindu ku dziko la Malawi. Apa Kambalame ati kampani ndi amalonda adzipereka kuthandiza boma kubwezeretsa chuma cha dziko lino mchimake. Ndondomeko zimene takanika ndi ziti ndikuti ngazikwenze bwanji ndipo ifeyo ngati achina kufuna kupitiriza kumanga khapansi ndi aboma ndikumanga kuti munga ngati mfundo imene analemba mu kalata imene atulutsa ndalama zimene boma limadolera kuchokera ku misonkho yake zikuyenera kuchuluka. Bungwe la IMF ndi boma la Malawi lati ganizo loyimitsa ngongole ya 175 million za America yomwe inali ya zaka zinayi yadza mbali ziwirizi zitagwirizana kutero. Malawi Zodiac kuno Lilongwe ndine Alex Banda. Ntchito yopereka thandizo la zaumoyo yasokonekera pa chipatala chachikulu mboma la Chiradzulu kamba ka vuto la madzi lomwe latha sabata tsopano. Mmodzi mwa ogwira ntchito ku nyumba yachisoni pa chipatalachi wauza Zodiac kuti vuto ladza kamba kuti pampu yoyendera mphamvu ya dzuwa yomwe chipatalachi chimagwiritsa ntchito ikulephera kulowa madzi okwanira kamba ka nyengo yozizira. Koma mmodzi mwa akuluakulu a ofesi ya zaumoyo mbomali adziwa Masumbo
waloweza kuti akuyesetsa kuthana ndi vutoli mogwirizana ndi bungwe logulitsa madzi la Blantyre Water Board lomwe kumabweretsa madzi pa chipatalachi. Zambiri mu ripoti la Elijah Pompo. Mmodzi mwa anthu omwe amagwira ntchito mchipinda chosungiramo maliro yemwe wapempha kuti tisamutchule dzina wati vutoli lakhudza kwambiri ntchito yopereka chisamaliro kwa odwala maka mchipinda chochitira maopereshoni ku chipinda chochitira amayi oyembekezera mwa zina. Afaris John am'mudzi mwa Mkhanje mfumu yaikulu Sandrack Mbomali omwe abwera pa chipatalachi ndi mwana wawo oyembekezera adali ndi nkhawa kuti izi ziyika pa chiopsezo miyoyo ya odwala osiyanasiyana kamba kuti pakadali pano akugwiritsa ntchito madzi kuchoka pa mtsinje wina omwe ndi osatetezeka. Tingoyeleza kuti patient wabwera ku chipatala kuno wakonekedwa koma kupezeka kuti mwina malo oti azisamalire siokonzedwa bwino. Magadiyani malo moti mwina akhale ndi patient uja akumapezeka kuti ali kunja kwa chipatala pasaka madzi amene akusakawo ndi osatetezeka. Koma mmodzi mwa akuluakulu pa chipatalachi adziwa Masumbu auza Zodiac kuti ofesi ya zaumoyo Mbomali mogwirizana ndi bungwe logulitsa madzi la Blantyre Water Board akupereka madzi pa chipatalachi mongoyembekezera. Chipatala cha Chiradzulu chimakumana ndi vuto lakusiyasiya kwa madzi maka mu nthawi yotentha kamba kuti mdamu lomwe amatengapo madzi m'phiri la Chiradzulu limakhala litaphwera. Kasima ubekuwerenga ripoti limene lomwe alemba Elijah Pompo. Mlandu khudza Awim Axter ongoganizira kuti anachitira nkhanza zogonana ndi anyamata asanu ndi mmodzi ngoyembekezera kuyamba masanawa mu mzinda wa Blantyre. Mkuluyo kumuganizira kuti anachitira nkhanza za anyamata asanu ndi mmodzi omwe anapita kukapeza thandizo la fizi ku bungwe la Timotheus Foundation. Chief Resident Magistrate wa ku Blantyre Pochocha ndiye akuyembekezera kumva mlandu komwe akumbali ya boma akuyembekezera kubweretsa mboni zitatu. Christopher Sande alibwalo ndipo akutipatsa chithunzithunzi changani. Awim Axter anapezeka m'bwalo chakummawaku atavala juzi ya blue uku akuoneka kudandaula koma loya wawo Afostino Maere sanapezeke m'bwalo pomwe owayimirira akalimbuka anapempha bwalo kuti lisunthe tsiku lokumva mlanduwu ponena kuti Amaere atanganidwa ndi zina. Koma loya wakumbali ya boma Victor Jere anatsutsana ndi pempholi podandaula kuti loya wa Axter akuchitira izi dala ongofuna kuchedetsa mlandu. Ajere anati mwa nthawi zonse akumbali ya boma akhala ali chire kuti mlandu uyambe moti ndiokonzeka kupititsa mboni zawo zitatu. Chief Resident Magistrate Pochocha anati mlandu uyamba masanawa pomwe bwalo likuyembekezera kumva umboni. Uwu ndi mlandu omwe Axter akuganizira kuti anachitira nkhanza zogonana ndi anyamata asanu ndi mmodzi omwe anapita kukapeza chithandizo cha fizi ku bungwe la Timotheus Foundation. Pa nthawiyo Axter anali nkuona zachuma ku bungweli. Mlandu wakhala kuyenda mwapendapenda kuyambira mchaka cha 2020. M'malo mwa Zodiac ndine Christopher Sande. Akuluakulu onesa kachidwe kabwino adandaula ndi kukula kwa vuto la kupinimbira mboma la Nsanje pomwe ana 40 mwa 100 aliyense ndi opinimbira chiwerengero chomwe ndi chopera cha dziko lonse. Tili ndi ripoti Fred Kuta. Abelemawa angilekani opinimbira mboma la Nsanje ndichokera modandaulitsa pomwe kuti ana 40 mwana wa medali yense Mbomali ndi opinimbira. Iwachiwiri kwankona zakanyekwenira mundu masamuyo watipita ndiyo kumakhudza chituwo cha dziko. Ndiyo vuto la kupinimbira ndi vuto loopsa kwambiri chifukwa choti limene limapoteka chitukuko cha dziko. Chifukwa chakuti munthu amene apinimbira bongo yako imakhala kuti sunakule bwinobwino maganiziro ake amakhala obwerera kwabwino chifukwa cha kupinimbirako. Ndezikatero akija ngakhala akule kuti agwira ntchito imene yoti ikhoza kukweza chitukuko cha dziko amakhala kuti akupangako mwabuyambuyo ngakhale apite mkalasi samamvetsesa kwambiri ambiri amabwereza watero amayitisira sikulu kanjira. Lero nkwezera ngati mbali ya Nsanje pajenetsero chocheza zimagwesera gwira kuthana ndi vutoli. Para ali pano boma tizokera kuboma Germany kuzira kuva UNICEF ngokera mwana zonjezera komanje muyambirira njiro za mndu wa bakhomo kuti athe kupeza zakudya zamakulu onse. Mmodzi wa UNICEF a Church Joao
Alingana ifika ana 2,441. Program ini ndio zaka ziwiri ndipo tipereka ndrama kukwalira ka 12 koma ndale imene iperekedwa chaka cha 2025 pa mwezi itatu imene ndani nayo March April May komanso idzalipiridwanso nthawi ya season October November December chaka chino cha 2025 chaka cha nawa tizaperekanso January February March tizaperekanso October November December cholinga nchonena kuti nthawi imene chakuti chili chovuta miyezi zimeneyi imene tidati season ana atetezedwe mabanja akhale ndikuthekera kugula chakudya chopatsathanzi kuti tichepetse vuto Alibano anategeka mwana wa medali yonse alibano anategeka mwana wa medali yonse mchero akuti ngodimbira mwana zote konsange ndi Alfred Kuta muvera nkhani pano pa Zodiac ndipo muli ndine Madalitso Phiri komanso mzangayo Dickson Chivwati Gondo tionenso mitu ya nkhanizi mungati ripoti ya Clubadera tikubweza ripoti lomwe linapambana mphoto ya misa lomwe analemba Franklin Tambalika momwe akuunika zovuta zomwe anthu aulumali akudutsamo kuti akwaniritse khumbo lotenga maudindo mu ndale. Bungwe la ochita malonda la MCCCI lati kutha kwa ngongole ya Extended Credit Facility kuti kuchititsa kuti ndalama za maiko akunja zisowe ndiso ndalama isakhazikike. ntchito za umoyo zasokonekera pa chipatala cha boma kuchira dzulo kamba kavuto la kusowa kwa madzi. Mzamasewero Southern Region Football Association yapeza thandizo la 90 million kwacha yoyendetsera ligi yaing'ono muchigawo chakumwera. Tsopano ndi nthawi yolipoti la Clubadera. Oli yaitali anthu aulumali akhala akusalidwa mu ntchito zosiyanasiyana zachitukuko ngakhalenso muziganizo zokhudza dziko. Tsankho limene lachititsa kuti anthu oterewa asatenge nawo gawo kuthandiza kutukula chuma cha dziko komanso kudzitukula iwo eni. Koma mzaka makumi atatu zapitazi chambireni ndale zolemekeza ufulu wa anthu pakuoneka kusintha pamene anthu amaonera aulumali ndi kuthekera kwawo zomwe zalimbikitsa chinyamata omwe ali ndi ulumali kuti mwazina alowe ndale ndi kukhala oyimira aulumali wonse pa nkhani zachitukuko cha dziko. Pomwe chisankho cha chaka chino chikuyandikira achinyamata ambiri aulumali aonetsa chidwi chodzayimira pa maudindo a ndale osiyanasiyana. Mlipoti ili Franklin akuunika mozama zovuta zomwe anthu aulumali adutsemo kuti akwaniritse khumbo lotenga maudindo mu ndale. dziko la Malawi likutulukitsa kudzakhala lodzidalira pachuma kudzera mu ntchito za mafactory pofika mchaka cha 2063 anthu akuyenera kudziwa kuti uwu ndi ulendo umene ukufunika kugwirana manja posasalana pa ndondomeko yochita ziganizo za chitukuko cha dziko lino. Chaka cha 2025 chikuti chikhale muyezo wowunika momwe dziko lino likuchitira pofuna kukwaniritsa masomphenya poonetsetsa kuti palibe utsalira mbuyo pandale. Achinyamata tigwirane manja kula Malawi. Achinyamata tikalipa tsogolo kula Malawi. Achinyamata aulumali omwe talakula nawo ndipo akufuna kudzapesana nawo pa mipando monga waphungu wa nyumba ya malamulo ndi kansala akufuna kuweza za ulendo wawo pandale atadutsa mnyengo zowawa monga kusalidwa. Mina makaise ya anthu aulumali timakhala anthu osalidwa ndimakhala kuti ndikuzipereka m'magulu osiyanasiyana nachiyonabe kuti ndichabwino kuti inenso ndikayimire nawo kansala limene nicholinga choti ndiziyayimirira azanga aulumali. Kundale ukufuna kuti ngakhale ife anyamata amene mutu mwathu muli bwino nzeru zathu zikhala zabwino magazi athu akadali othamanga ndikufunanso kuti ndikakhale ndiseyi malo mwa anthu onse aulumali makamaka pa council level. Ndifuna kuti ndikathese mavuto amene akusalana kapena zimene zomwe zimatiponderezesa kumabera ku council kuja ngongole koma zimapezeka zoti anthu aulumali amene angatengedwe awiri pa anthu sete. Atipimira mulungu zimenezi achinyamatawa akuti agwira nsewu tsopano ndipo akukonzeka kudzapikisana nawo pa chisankho chapatatu chomwe chichitike mchaka cha 2025. Asif Yasin ndi wachinyamata yemwe ali ndi vuto losaona. Iye amachokera mboma la Salima ndipo adayamba ndale zake mchaka cha 2019. Iyeyu akufuna kupikisana nawo pa chisankho cha kansala ngati oyima payekha. Yasin
akukhulupirira kuti ngati wachinyamata ali ndi udindo wotsogolera achinyamata anzake pachitukuko kudzera mndale. Achinyamata ndife atsogoleri alero satsogoleriso amawa kale lija timanamizidwa kuti ndife atsogoleri amawa akuluakulu aja amafuna kuti ifeyo tisamayang'ane patali ndiye ndikuonabe kuti kundaleku kukufunira kuti ngakhale ife anyamata amene mutu mwathu muli bwino amene tili ndi maganizo nzeru zathu zikalera zabwino magazi athu akadali othamanga tiyatogwera ntchito pa ground ndikufunanso kuti ndikakhale ndi mawu m'malo mwa anthu onse aulumali makamaka pa council level. ena mwachinyamatawa akuti kusowa kwa owatsogolera kukubwezeretsa mbuyo vuto kuti apeze ufulu wawo mosavuta vuto la maphunziro chuma ndi kusaloledwa kutenga nawo mbali pandale zikupitirira kukhala mchingo pa chitukuko chawo. Mphamvu mmerako kalima ndi wachinyamata wina yemwe akufuna kupikisana nawo pa mpando wa ukhansala mboma la Nsanje. Kalima akuti dera lawo likuchitira umboni pakuthekera kwake ponena kuti kukhala ndi ulumali sikulephera. Anthu amaganiza kuti akangomuona munthu aulumali pamene ngati munthu ndiolephera pa china chilichonse. Ineyo ngati mphamvu imanena kuti kulumala sikulephera chifukwa choti chomwe mungapange chimene yonse mungapange kaya ndikhala kansala kaya ndikhala president inso chomwe mungakwanitse. Ndifuna kuti ndikathese mavuto amene akusalanapo kapena zimene zomwe zimatiponderezesa kumabwera ku council kuja ngongole koma zimapezeka zoti anthu ali amene angatengedwe awiri pa anthu 30 kaya anthu 100. Lero ndifuna nkuonetsese kuti kumene kujako zizikakhala 50-50. Katswiri pandale yemwe ali vuto losaona a Vincent Manjero akugwirizana ndi izi ngakhale walimbikitsa achinyamata kutenga gawo pandale komabe Manjero wati ndale za dziko lino sizikomera anthu aulumali. Chitika bwino kuti anthu awawa akuonetsera kuti ali ndi phinjira kuti akhoza kuyima nawo pa zisankho zosiyanasiyana. Ndikuona kuti anthu aulumaliwo zothamika kuti ziyapange chifukwa kupikisana kupikisana ndi mmene munthu ali samapangira panjisongo kuti meriti. Kumbali yake kholo la mabungwe omenyera ufulu wa anthu aulumali la Federation of Disability Organizations in Malawi FEDOMA likuti dziko la Malawi lili ndi achinyamata ambiri omwe ali ndi ulumali omwe amaonetsa chidwi kuti sakufuna kungotenga nawo gawo pandale koma kutsogoleranso pa chitukuko. Mkulu wa bungweli Asani Munde wati pokhala bungwe lomenyera ufulu pakufunika kupeza njira zopitirira zokwaniritsa maloto a achinyamata omwe ali ndi ulumaliwa. Tikumalimba mtima chifukwa si anyamata kuti basangofuna mwina akaoneke pa ballot paper abwerayi koma alipo kuti akapereke competition ya mphamvu kwa iwo wina aliyense amene angamapikisane nawo and tiyadikireso support imene yakhayikuchokera ku Youth and Society kuti pamene tikufika kuchaka cha mmawa and umafika anyamatawo kuti akapikisane nawo asakumane nzopingapinga zosiyanasiyana iyayi. Limodzi mwa mabungwe omwe akupereka upangiri kwa achinyamata pandale komanso aulumali ndi la Youth and Society YAS. Bungweli mogwirizana ndi mabungwe a Democracy Works Foundation ndi Oxfam likugwira ntchito yotchedwa Youth Inclusive Democracy Academy yomwe mwazina ikupereka ukadaulo kuti achinyamata akhale ndi kuthekera kwa utsogoleri pandale. Mlingo mkulu wa bungwe la Youth and Society YAS Charles Kachiruwega achinyamata oposa 400 alembera bungweli kuti atenge nawo gawo pa maphunzirowa zomwe ndi chitsimikizo choti achinyamatawa ali ndi chidwi chofuna utsogoleri wa chitukuko cha dziko lino. Program imene ndi kuti moyo kwakhoza iwesa anyamata amene wawa kuti no akatenga nawo gawo pa masankho amene wawa komanso kuti akapambane. Ife timunachikhulupiriro kuti maathandiza kwambiri kuti amvetsetse kuti kampeni yawo ngayipanga approach mtundu wanji. Kumeneka zipani zandale zikuyilandira mwanji nkhaniyi nanga zayika ndondomeko zotani zoonetsetsa kuti achinyamata akupatsidwa thandizo loyenera. Richard Chimundo Banda ndi mlembi wamkulu wa chipani cha Malawi Congress MCP ndipo akuti kupeza mipando pandale ndi kuvuta kwa anthu aulumali. Chifukwa kuchipani cha Congress Party tayamba ndikulola pano nthambi yaikulu imene imayendetsa ndale za kuchipani National Executive Committee yayikamo anthu atatu aulumali amene tili ndi chiyembekezo kuti amenewo chikhale chitsanzo chabwino komanso adzayankhulira anzawo amene ali aulumali. Kumbali yake mneneri wa chipani cha Democratic Progressive DPP Ashadrick Nimolomba wati chipanichi chilibe ndondomeko zoyikika zokondera wina aliyense pandale komabe Nimolomba ati chipanichi
chimaganizira anthu aumumali achinyamata ndi amayi ikafika nthawi yopereka ndalama kuti apikisane nawo pa mipando. Anthu amenewo kuchipani timayambira pakuti munthu kapapita primary palibe kuombera munthu amene akuti ngwandama kale kapena ngwamkulu ndi kale kapena kuti alibe ulumali ikutengera kuti popeza kuti ndi pamene wamkulu akupereka kaya ndi akupereka ndalama wamuna amapereka hafu ya ndalama zimenezo pamene abambo amapereka ndalama amapereka hafu. Pomwe amalawi akukonzekera chisankho mwezi wa September chaka chamawa ndikofunika kuti mbali zonse zokhudzidwa zitenge nawo mbali poonetsetsa kuti aliyense akutenga nawo gawo pandale, chifukwa izi zimatakasa anthu pachitukuko komanso kulimbikitsa adindo kuchita zinthu poyera. Ndondomeko zomwe maiko adagwirizana pansi pa bungwe la United Nations zolimbikitsa ufulu wa anthu aumumali pandale mugawo 29 imalimbikitsa kusasiyana pandale. Pofuna kukwaniritsa izi akatswiri ena kuti pakufunika kuti anthu adzipeza uthenga mosavuta kupereka thandizo loyenera kwa anthu aumumali komanso kuonetsetsa kuti anthu aumumali akupatsidwa mwayi pa zinthu zosiyanasiyana potengera maphunziro awo, chidwi chawo, kuthekera kwawo ndi ukadaulo wawo. Mwachidule aliyense apatsidwe mwayi ofanana. Alex Banda kulinga ripoti la Kabadila Sabataino kumwita bweleza la Franklin Ntambalika lumina banta mpoto ya misa chaka chino. Conference nda Blanta yati kunyirika ko chita malonda ena kudula ziphaso ndena ochita malonda kunja kwa msika kukhudza ndalama zomwe akumapeza pa msika okulu walimbe mu mzindawo. Mneneri wa mzinda wa Blanta Deborah Luka wauza zodiac kuti pa 50 million kwacha zomwe amayenera kutolera pa msika walimbe pa mwezi akumatolera 34 million kwacha yokha. Iwo atinso pa 80 million kwacha zomwe amayenera kutolera kuchokera pa msika wa Blantyre akutolera 5 million kwacha. Zamira mpuyamba kumpiro wa CCB musino ndi Livingstonia yati ngakhale pakhazo kambirana zambiri zinthu sizikuyenda bwino. Mkulu wa ndambiri mbusa nasi chunga wati izi zikuoneka kamba kuti boma sinakazikitsa maphunziro ovomerezeka alezi omwe amasamala anawa komabe komanso kuyika chuma chokwanira chotukulira ntchito zamira mpuyamba mndondomeko ya chuma cha boma. Toera katswiri walomba ripoti ili. Mkulu wa za nthambi ya mmira mpoyamba ku mpingo wa CCB msine ya Livingstonia Reverend Nasi Chunga wati pali zochepa zomwe zachitika kufuna kulimbikitsa nkhani za mmira mpoyamba kamba kakuchepa kwa maphunziro amene amasamalira anawa. Achunga anapitiriza kunena kuti ndi chifukwa chake akuyembekeza kuti thandizo la ndalama zokwana 350 million kwacha lithandiza kuthetsa ena mawavutowa. Muona kuti nkhani za mmira mpoyamba tinangozisiya kwa anthu amene ndi mavolontiya amene paokha kuthamanga kuti aziphunzitsa ana. Maphunziro awo boma mpakana pano silinavomerezebe kuti akhale maphunziro amene iye boma loziyagwisa ntchito komanso ndalama zomwe boma limayika ku maphunziro a mmira mpoyamba muno Malawi ndizochepa kwambiri. Poyankhulapo wa mpando wa bodi ya nthambi ya mmira mpoyamba James Kondwe wali ntchitoyi ithandizira kusula alezi omwe amayang'anira ana, atsogoleri a m'madera a m'midzi komanso kukonza kayendetsedwe kamalo amene amayang'anira nkhani za mmira mpoyamba. Tifuna tionetsetse kuti tayika m'malo mwake ndondomeko zoyenera kuti bungwe likuyenda bwino. Kupatula pamenepo kuliso njira zina zokhuzana masystems ena okhuzana ndi ndalama komanso kagwiridwe ka ntchito. So zonsezo zili m'manja mwathu panopa kuonetsetsa kuti ngati bodi yathu ikhazikitsa ndondomeko zimene ndipo ikakhazikitsa department yathu ikhala ndi kuthekera. Nthambi ya mmira mpoyamba ku mpingo wa CCB msine ya Livingstonia ikugwira ntchito ya zaka zisanu kudzera mu ntchito yofuna kupereka mphamvu wa anthu okhala m'madera a m'midzi ya Shifting Power Program yomwe ikugwiridwa ndi Tilitesi Foundation mogwirizana ndi Comic Relief ndi ndalama zochokera ku UKAID. Ndipo mkulu wa ntchito mu nthambi Caroline Kachilika Phiri wati ali ndi chikhulupiriro kuti potha zaka zisanu ntchito ithandizira kutukula alezi komanso kulimbikitsa mgwirizano pakati pa anthu a m'midzi ndi anthu ogwira ntchito za mmira mpoyamba. Malo mwa Zobek kuno ku Mzuzu
ndiletoera katswiri. bungwe lomwe la boma lakwera lalangiza atsikana a msukulu za yunivesiti kuti adzilimbikitsana kuti akwaniritse zofuna zawo komanso kuthana ndi mavuto omwe amakumana nawo. mkulu wa bungweli achimwemwe kamwendo wanena izi koma amakumana ndi ophunzira akuluwana ku Hess ndi Mzuzu University. mkulu wa bungwe lakwera achimwemwe kamwendo Queen Chisomoso solophunzira woku Mzuni komanso chifundo kaliko yemwe anapindula kwa ndilo domekoi wamekera bungwe lipofikira ovutika. Magitazo ni okuligira wadaraza ameni makuligira yapo kujiri tabicho makuliwanga kuligira zile zambira amaliga komanso bama karambani zikalizie makuligira so zimene zizima kutandika kuti ndani ile mfera moyo usakale kudanga wewe unataka kubadilisha kuti fizi ngaiweza kudika hapo ngaiweza kudika kabena mama jiwe zena kisa usiku asifungu kugawa nikapo. Queen Chisomoso sola ophunzira waku Mzuzu University. Ndipo ngani zamasewero nthambi yoyendetsa mpira wamiyendo mu chigawo chakumwera yapeza thandizo la zaka zitatu na 90 million kwacha la ligi yaing'ono kuchokera ku kampani ya Sudan Trading. Kampani imene imapanga katundu omangira nyumba pogwiritsa ntchito simenti yawa m'malo mwa Betika ndipo idzipereka 30 million kwacha pa chaka kufika mchaka cha 2027. Papa mpando wa Southern Region Football Association Des Kajala wali kudera kuti thandizoli nkofunikira pofuna kusula uluso wa osewera achisodzera. Mapangiro ndio tikona kukhala very transparent, tikuyenera kukhala anthu oyendezana between executive and oyendesa mpira ndi ma sponsors. So we just guard this sponsors. Ma sponsors ena amene timapanga kumbuyo kuti tinali involved. So mateknika yake kuti ndio vuta kwambiri. Tinasimikizira kuti mukabwera ku mpira is the vehicle to kuti anthu aziwe kuti ma products awa mapanga bwana. It's a win-win situation. Pandayo yomwe inaanza tu mukulengezesa ma fix ya chanchane ndoti zina lawo lizikali kupanga. Kuli anthu aguduliro koko kuti mwina akamba zina la Satan kuti amapanga ma proxy, ma building accessories zina ose. Ndokuti akala anthu ena abwino akala kumana na kuti achenjeka panga. Because at the end of the day they are turning back in drama zawo zomwe akupanga to the public. Mpira masuku is a big business. Ndokhulupirira kuti chifukwa choti akhala kumene koko masewero zawo sakwera. Yomwe tizapanga value or tizapanga evaluate kutapa season kuti nthawi yomwe asanka supporta mpira wathu ndi nthawi yomwe asapota masewero zawo akwera bwanji kapena asika bwanji. Wapa mpando wa bungwe loyang'anira masewero a mpira wamiyendo mu chigawo chakumwera Des Kajala ndipo mkulu wa zamalonda kampani ya Sudan Trading Wiseman Nembo kuti kampani yake yathandiza ligi ndi chikhulupiriro chokuti luso lambiri litumbuka. Timakonda mpira kwambiri komanso ndifuna tilusa Nyamata libere pasogolo potero timafunanso mapota satapita mabanga anthu aziwe komanso ife ndikhumbo athu ndi mbale okitiliyo kupita pasogolo ndithu ndipo ife tazipereka ndiokonzeka ndithu mongananera mjaudi ngati kampani timakonda mpira timafuna tilusa Nyamata libere pasogolo ndizimene timangisa kuti pange ubale umenewo tikukhulupirira kuti lero pamene masewero azipita pasogolo amalawi aziwanso ntchito imene mapanga maproducts athu aziwa bwinobwino timapanga ma cement blocks ma cement bricks ma interlocking pavers ndi zina zotero. Wiseman Nembo mkulu wa zamalonda kampani ya Sudan Trading. Apanso ndipo pamtsiriziro pa nkhani zathu masanano koma tisanasiyane na insomiti yake. Bungwe la uchita malonda la MCCCI lalikutha kwa ngongole ya ECF kuti kuchititsa kuti ndalama za m'mayiko akunja zisowe ndiso ndalama isakazikike.
ntchito za umoyo zasung'anekera pa chipatala cha boma ku Chiradzulu kamba kavuto kusowa kwa madzi. mulipoti lathu lapadera sabata ino tikubwereza ripoti lomwe linapambana mphoto ya misa chaka chino lomwe analemba Franklin Mtambalika omwe akuwunika zovuta zomwe anthu aulumali akudutsamo kuti akwaniritse khumbo lotenga maudindo mchisankho chaka chino. Mzamasewero Southern Region Football Association yapeza thandizo la 90 miliyoni kwacha yoyendetsera ligi yaing'ono mchigawo chakumwera. Mmene ndine Dickson Chivwati Gondwe komanso Zangayo Madalitso Phiri masana abwino. Aungasiane zanero ndi amazivu bwenjero shaona nyinyi asimulinga mitambo bale batali ndipo kufunda konjera ikindisa kuigomba dochepa kumupeka yamere kuchita mphamvu anthu omwe amagwisa ntchenyanja monga asedzi akuti bisibebe lukhala osamalitsa panthawi mpaka panyanja patakhala bata kungabu ngeke ngizafika mpaka pa 27 degrees Celsius kumangochi 26 degrees Celsius kublanda ngibirengwe 23 degrees Celsius pamwe kunzizo 21 degrees Celsius. Ndipo ibintu chikira kumwera chakumvuma ndipo kufika mmawa chizili ngemitambo komanso yofunda kunzizo dziwa likiza kuwa 27 minutes past 5 kulengwe 25 minutes past 5 ndipo kublanta 8 minutes past 5 zangwe kuchikira kunthambi yoona zango ndikusinthikana kumdziko muno nasamezi naline Dave Tisungane Majawa.